Caritas Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji npan yawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni Jun lai shata praw langai, laban bat 3 ya shani mung re, Jinghpaw shata, jahtum ta rum hpang 2 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hte, buga shiga, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Mahte a laika daw kaba 8, kaji 28 kaw nna 34, shi nawng wora hkran, Gadaran ginwang de du ai shaloi, lup wa kaw nna pru wa ai nat kap ai masha lahkawng, shi hte hkrum ma ai. Shan gaw nachying mase ai majaw, dai lai lam hku kadai n hkawm gwi ai. Shan jahtau let, Karai a Kasha e, nang an hpe hpa di mayu n ta? Masat da ai aten grai n du yang, nang an hpe zingri na matu, nang de du sa n ni? ngu marawn nga ma ai. Dai kaw nna gade ntsan ai kaw, wa wunawng kaba kanaw sha nga ma ai. Nat ni shi hpe hpyi lajin ma ai gaw, nang anhte hpe hkyawt kau na rai yang, dai wa wunawng hta anhte hpe shang shangun rit, ngu ma ai. Dai rai nna, shi shan hpe, Dai rai taw, pru sa mu, ngu wu ai. Shan pru mat wa nna, dai wa wunawng hta shang mat ma ai rai nna, dai wa wunawng ting n gam mahka kaw nna, nawng de gumhtawn bang ma ai hte hka marit si mat ma ai. Wa rem ai ni gaw hprawng mat nna mare de du ma yang, byin ai lam yawng hte nat kap ai yan hta byin ai lam hpe mung tsun dan ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, masha lahkawng hpe Yesu nat hkyawt kau ai lam na lu ga ai. Ya dai ni na chyum mungga hta, Madu Yesu gaw nat kap ai masha lahkawng hpe shamai kau ya ai lam hti lu ga ai. Rai timung, dai mare kata hta nga ai ni gaw, nat Satan a gyit hkang da hkrum ai kaw nna, shalawt ya lu ai wa hpe hkap tau la na malai, Madu Yesu hpe shanhte a ginra kaw nna pru mat wa ya na matu hpyi nem nga ma ai. Hpa majaw nga yang, shanhte gaw tsi shamai la lu ai wa a prat hpe yu nna, kabu pyaw na malai, si sum mat ai wa ni a majaw myit n pyaw nga ma ai. Shing rai, anhte yawng hpe mung ga san san nga ai. Anhte a prat hta e grau kaja na matu shakut nga ai hta, tinang nga manu taw sai shara hta sha, galai shai ai lam n nga, matut nna nga pyaw len taw nga saga ai kun? Shing rai yang, Madu Yesu hpe anhte a prat hpe lam woi shangun nna, Madu a kraw kata na n kaja ai lam, gumrawng ai, ra marin ai, pawt sindawng ai, mara n dat ya lu ai, ndai zawn re ai n kaja ai myit hkam sha lam ni hpe goi yan kau lu na atsam hpe karum ya na ra ai kun? Madu Yesu hpe anhte a prat hta kaning re ai mabyin lam ni hta rai tim, shi hpe shara jaw let, Madu hpe sha madung manu shadan nna, shi a chyeju npu e shingbyi kamhpa nga lu na hpyi nem ga law. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng ja ing shana ya na, asak kunggu, wunli wungkau lu lamang hpe hkam madat la nga ga law. RVA Jinghpaw nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw la nga ai, nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga mu ga ngu shawng shakram dat nngai. Dai ni na asak gunggu wunli wungkau lu lamang rai nga ai, hkamja lam hte seng ai, machye machyang hkaja la na aten hta, Mali ga lap hpe shadu nna, tsi mawan shatai akyu jashawn jai lang chye na hpe, tsun garan kachyan ya mayu ai. Ndai Mali ga lap gaw, anhte a makau grup yin hta aloi ali rai lu la mai ai, manu dan akyu rawng la ai, shingra si mawan hpun langai rai nga ai. Mali ga lap shadu ntsin gaw, hkumhkrang hkam kaja lam a matu, kaning re ai akyu ni hpe jaw ya lu ai re kun ngu ai hpe hkaja yu shaloi, hkumhkrang hta n ra ang ai hka ni majaw shadan rawng taw nna, bum machyi ana byin ai rai yang, mali ga lap shadu ntsin gaw, grai akyu jaw karum ya lu ai re. Mali ga lap shadu ntsin gaw, hkumhkrang bum machyi ai a matu sha n rai, jidwi ana hte kan shabung ai hpe mung hkyam sa mai tsai shangun lu ai shingra si gawm mi rai nga ai. Hpa majaw bum machyi ai hpe hkyam sa mai tsai shangun lu re kun nga yang, mali ga lap hta rawng ai drap wang ni gaw, hkumhkrang kata jan rawng taw ai hka dat hte sodium jum dat ni hpe jit sa hka hkaw ai shaloi, shapraw shalawm kau ya ai majaw rai nga ai. Dai majaw, mali ga lap hpe shadu nna, si shatai lu ai gaw, bum ai hpe sit mat shangun ai, lami laman hte hkumhkrang kraw kata bum machyi ai hpe hkyam sa mai tsai shangun lu ai atsam nga ai. Dai sha n-ga, mali ga lap shadu ntsin gaw, lusha rin ai hpe karum ya ai majaw, nbung rawng kan shabung nga n pyaw ai lam n byin shangun ai. Mali ga lap hta potassium dat grai law rawng ai majaw, sai shadawn shadang hpe reng hkang ya nna, hka dat majaw rawng ai lam n byin hkra makawp maga ya ai. Rai yang, mali ga lap ntsin hpe gara hku shadu lu, jai lang mai na rai kun, bai hkaja yu ga. Ang katsing re ai mali ga lap pa 5, pa 8 daram hpe di la nna, hka hte shawng asan kashin kau. Dai hpe hka gawm lahkawng daram bang nhtawm, manit 10 daram nsam galai nna, sama manam pyaw ai du hkra, shadu shaprut dat u. Atsawm sha prut ai hpang, ntsin jen la nna, lum lum nga ai hpe lu mai sai. Namchyim a matu, luihkrisi ntsin, shing n rai, dwi ai ra jang, lagat ntsin loi mi bang nna, lu ya mai ai. Lani mi gawm mi shing n rai, gawm lahkawng lu mai ai. Dai hpe lusha sha ngut ai hpang, lu yang kaja ai. Sadi ra na lam. Mali ga lap shadu ntsin gaw, si tai ai ntsin re nga tim, ma hkum rai taw ai kanu num ni hte, ma kaji lu nna, ma chyu jaw taw ai kanu num ni gaw, sara wun a matsun n lawm ai sha, n lu yang kaja ai. Bai mali ga lap gaw, kan mase ai hpe shamai ya lu ai re majaw, kan chyat, kan shingdang rai byin chye masha ni, grai law n mai lu ai lam ni hpe, sadi la chye na ra ga ai. Hkumhkrang bum nna, ali ahti nga ai masha ni, ndai shingra si mawan, mali ga lap shadu ntsin hpe lu nna, shamai la mai ai. Bai nna, mali ga lap hpe si shadu ntsin hku n re sha, hpahka zawn tsing lu nna mung, akyu jashawn jai lang mai nga ai. Mali ga lap hpe hpahka zawn tsing lu ai rai yang, lusha jahkring hkring sha mayu ai myit hpe shayawm kau ya lu ai majaw, hkum numnak shadang rawt jat ai hpe hkang ya lu ai rai nna, hpum shayawm mayu ai masha ni lu ya na kaja ai. Mali ga lap hpunlum ntsin galoi mung lu ya taw ai gaw, jidwi ana hpe hkyam sa shangun lu ai hte, n kaja ai cholesterol shayawm jahkrat ai hta mung, karum ya lu ai. Anhte kan mase ai shaloi, mali ga lap di maya sha nna, kan pat si hku jai lang chye ga ai re. Mali ga lap hta n kaja ai bacteria ana kanu ni hpe la kau ya lu ai atsam rawng ai majaw, mali ga lap tsing lu nna mung, kan mase, kan machyi ana mai tsai lu ai. Bai nna, mali ga lap tsing lu ai hpunlum ntsin gaw, shat kan machyi ai hte, lusha gung byin ai hpe mung, hkyam sa shangun lu ai. Kalang lang, hkali hkawaw machyi ai ten, mali ga lap pa 9 daram hpe di nna, shadu lu yang mung, mai tsai wa lu ai aten ni nga ai. Rai yang, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, anhte chye na tawn da ra na gaw, mali ga lap shadu ntsin lu nna, lahta e tsun mat wa sai, ana ahkya ni, mai nan mai ai ngu tsun mayu ai gaw n rai nga ai. Gara si hpan rai timung, dai si hte htuk nna, kalang ni lusha dat ai hte nan, lawk rai, mai tsai mat wa ai aten ni nga ai zawn, kalang lang gaw, grai kaja ai si re da nga tim, n mai hkraw ai aten ni mung nga ai hpe chye na da na ra ga ai. Dai ni tsun garan kachyan ya ai lam ni gaw, mali ga lap hpe galoi mung, shingra si mawan hku akyu jashawn jai lang chye na hpe madung tsun mayu ai rai nga ai hte, grau nna, si kaja tam lu tam sha na yak hkak ai ten, si rung si gawk sa madun na yak hkak wa ai ten ni hta, akyu jashawn jai lang chye na matu, madung yaw shada nna, garan kachyan ya ai lam rai nga ai. Grai sawng ai machyi makaw ana ahkya byin wa yang chyawm gaw, shingra tsi mawan ni hpe machyu kamhpa nna, tsi tsi shamai taw ai lam n galaw ai sha, tsi rung tsi gawk de sa madun jep yu nna, tsi tsi hkam la na, grau kaja nga ai ngu, tsun garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, buga shiga ni hpe hkap madat la lu na ga ai. Dai ni na buga shiga ni hta shawng nnan e, Chyoi Pra Hkum Htingnu ningnan shaman hpaw poi lamang galaw la lu ai shiga, Myitkyina Sara Daw Sasana Njang Dung Jau Ginwang, Njang Dung Sara Gaiwang, Singpaw Nawku Jawng Wang hta Karai Kasang a chyeju hte gaw gap la lu sai, Chyoi Pra Hkum Htingnu ningnan shaman hpaw poi misa hkungga hpe, Jun shata 29, bat 1 ya jahpawt, 8:00 aten, Ginwang Up Wa Jau Patrick Zinwa Brang Di, woi awn let, Wa Jau Doctor Peter Hka Aung Tu hte, Wa Jau kaba ni, mama ni, laksan alu madu ni hte, hpung masha ni sa du shang lawm let, awng dang ai hku galaw la lu saga ai. Ndai Chyoi Pra Hkum Htingnu hpe Madu hta yup pyaw ban sa mat wa sai, chyeju madu, chyinghkai nu yan wa rai nga ai, Salang Hkang Da Awng Nan, jan Nwaw Ja Nan hte, Salang Yawhan Bangli Hkawng Dau, jan Maran Doi Ling ni hpe myit dum let, sut du, Peter Hkang Da Naw Htoi hte, jan Rosa Bangli Dau Nyoi, kun dinghku nta masha ni kawn, laksan alu bang, gaw gap sak jaw da ai lam hpe mung chye lu ga ai. Ndai Njang Dung Jau Ginwang hta, Njang Dung Sara Gaiwang, Rada Kawng Sara Gaiwang, Chara Padi Sara Gaiwang, Namjim Sara Gaiwang, Sara Gaiwang mali nga ai Jau Ginwang rai nna, hpung htinggaw 500 jan nga ai Jau Ginwang mung rai nga ai. Matut nna, Myitkyina hte Myitsung lam lapran na mahkrai langai daw hten wa ai majaw, mawtaw kaba ni lai wa lai sa yak hkak nga ai shiga rai nga ai. Myitkyina Myitsung lam, Tanghpre mare grai n du shi ai lam lapran na, mahkrai langai gaw marang kaba htu ai a majaw, mahkrai a maga mi maga de n-ga gyi lawm wa ai rai nna, mawtaw kaba ni lai wa lai sa yak hkak mat ai lam hpe chye lu ga ai. Myitkyina Putau lam lapran, lai wa lai sa galaw nga ai mawdaw la ni hku nna, sadi da ra na lam hte, nta jawn mawdaw kaji ni pyi hkawm sa yak chye ai, nga nna, ginra masha langai mi ya na zawn tsun ai. Marang kaba htu ai a majaw, mawdaw kaba ni n mai lai mat sai, mawdaw kaji ni mung n loi mat sai, lam ntsa n-ga ni ga kapran wa nga ai majaw, sadi da ra sai, nga nna tsun ai. Myitkyina Putau kawng lam hku, hkrunlam hkawm ai ni hku nna, lam hten ai a majaw, hkrunlam hkawm ai aten na ai lam ni hkrum chye wa na lam hpe, Myitkyina News Journal shiga dap kaw nna chye lu ga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. RVA Jinghpaw Nsen lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai, nu wa ji nban yawng, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe madat hkam la let, myit ngwi simsa lam lu la mu ga law. Ya, shiga madat ni hpyi shawn tawn da ai mahkawn kumhpa ni hpe hti shalai ya let, yu ngwi shadang hpau dai zau la mahkawn da ai, Malai N Nga Ai Nu ngu ai mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai. Mungyin Jau Ginwang Balu Awng Myen mare kaw shanu nga ai Joseph Maran La Doi kaw nna, Mungyin Jau Ginwang kata hta sasana magam gun nga ai tara hkaw sara sara num ni yawng, yak hkak jam jau hkrum ai rai tim, sasana magam hpe myit n daw n hten ai sha, sagu hpung masha ni yawng hpe Karai Kasang myit ra sharawng awng ai hte maren, woi awn sa lu mu ga, myit mang ai lam ni hta mung awng dang lu mu ga ngu, kyu hpyi karum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Zaubung Jau Ginwang, Mu mare kaw shanu nga lai wa nna, ya Kanpau magam bungli a majaw, Miwa mung Shili Jau Ginwang, Bangwan mare kaw shanu nga ai, Kalumban Labya Gun Tawng kaw nna, shawng nnan Karai a chyeju hpe shakawn ai hte, lai wa sai April shata 12 ya jahpawt, Madu Yesu hta yup pyaw mat wa sai, Salang Pawlu a hpai Noa Wenyi ngwipyaw ai ja sumsing mungdan hta ban sa ning ngai nga lu ga, laksan myit dum kyu hpyi ya dat ai hte, ngam nga ai dum nta masha jinghku jingyu ni yawng mung, myit shalan shabran ai chyeju hkam la lu mu ga matu, kyu hpyi krum ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse jau aseng teng 105 kaw shanu nga lai wa nna, ya Miwa mung Henan, Jingju kaw du nga ai Maria Yengmyaw kaw nna, myit dum nga ai ya ten, Miwa mung Shili kaw shanu nga ai Aning Margaret Yingnam, shan nu wa ni yawng ngwipyaw hkam kaja ai hte, myit mang galaw sai magam lam ni hta mung awng dang lu ga, marit myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Htai mungdan Chiang Mai kaw shanu nga ai Martha Hkamsa kaw nna, Lashu ginwang Pangpau lahta kaw nga ai chyeju madu nu hte jinghku jingyu ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte myit mang ai lam ni hta awng dang lu nna, myit ngwi simsa kabu gara let madat hkam la lu mu ga matu, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa gaw, July 26 ya kanu kawa poi nhtoi hpe myit dum let, Martha Hkamsa hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, malai n nga ai nu ngu ai mahkawn hpe shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Aning seng wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da. Ngut yang, hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkawng na nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myit hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingdawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsing makawp maga ya nga u ga law.